Паян Тутар тата Чӑваш Республикинчи археологсем Аслӑ Пӑлхар тапхӑрӗнчи палӑка тӗпчеҫҫӗ. Елчӗк районӗнчи Аслӑ Таяпа ҫывӑхӗнче вунӑ ӗмӗр каялла аталаннӑ хула пулнӑ. Ӑна ҫырмасемпе тӑвайккисем туса ҫирӗплетнӗ. Крепоҫе йывӑҫ пурасемпе тытса ҫавӑрнӑ. Хулан кулленхи пурнӑҫне вара паян археологсем тупакан япаласем уҫӑмлатаҫҫӗ. Паян ӗмӗрсем каяллахи хула пирки ӑна ҫавӑрса илнӗ валпа ҫырма вырӑнӗ ҫеҫ аса илтерет. Атӑлҫи Пӑлхар вӑхӑтӗнче ҫын вӑйӗпе тунӑ валсем ҫеҫ 10 метр ҫӳллӗш пулнӑ теҫҫӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче кунта тыр-пул та акса илнӗрен ҫӗр самай тикӗсленнӗ. Паян тӗп пуянлӑх ҫӗр айӗнче упранать. Аслӑ Таяпа ялӗ ҫумӗнчи хулана 1948 ҫулта чавма тытӑннӑ Алексей Петрович Смирнов. Кайран 1957 ҫулта Герман Алексеевич Федоров Давыдов, иккӗшӗ те вӗсем Мускавран пулнӑ, Мускав археологӗсем. Вӗсем шутланӑ хула 13-мӗш, 14-мӗш ӗмӗрсенче пулнӑ тесе. Ун чухнехи материал тӑрӑх. Вӗсем мунча вырӑнне тупнӑ, кирпӗчрен тунӑ мунча кунта. Ун хыҫҫӑн кунта археологи ӗҫӗсем 1984 ҫулта Василий Филипповичпе Борис Васильевич Каховский ирттерчӗҫ. Масар, вӑл вӑхӑтри масара чаврӗҫ. Мусульман йӑлипе пытарнӑскер пулнӑ вӑл ҫак хула ҫыннисене пытарнӑ вырӑн. Вара ун хыҫҫӑн 92-мӗш ҫулта Василий Филипповичпа Борис Васильевич каллех вал чавса пӑхрӗҫ. Унтанпа иртнӗ ҫулччен кунта пӗр археолог та пулман. Иккӗмӗш ҫул Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн специалисчӗсем вӑй хураҫҫӗ хула вырӑнӗнче. Пӗлтӗр ҫеҫ 20 000 артефакт тупнӑ. Вӑл шутра тӑм савӑт-сапа, тимӗртен, чултан тунӑ хӗҫ-пӑшал, кӗленче, янтарь катӑкӗсем. Чи пӗлтерӗшли ҫакӑ йӑлтах 10-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнчех кунта хула пулнине ҫирӗплетет. Ҫакна Тутар Республикинчи археологи институчӗн специалисчӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Эпир вӗсен те нумай вӗренетпӗр. Кӑна пытармалла мар, мӗншӗн тесен Тутар Республикин археологи шкулӗ вӑл чи паллӑ шкул тесен те юрать Российӑра. Ҫавӑнпа та эпир пӗрле ӗҫлетпӗр. Пӗрле ӗҫлени вӑл пире пулӑшса пырать. Пирӗн историне пӗлме, ӑнланма, культура, пирӗн тӑван халӑхсем мӗнле пурӑннине пӗлме. Мӗншӗн тесен тутар халӑхне те, чӑвашсене те пире пӗр Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ пӗрлештерсе тӑрать. Пирӗн пӗр истори. Кунта тупнӑ япаласене те, ҫӗре те Хусана илсе кайма палӑртаҫҫӗ. Унта вӗсене физика тата хими тӗлӗшӗнчен хаклӗҫ. Ку истори палӑкӗ пирки тата ытларах информаци парӗ. Ӗмӗрсем каялла кунта ҫынсем мӗн ӗҫлесе пурӑннине пӗлме пулӑшӗ. Ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем хӑй вӑхӑтӗнче кунта шӑмӑсемпе тӑм япаласем тупкаланӑ. Паян та вӗсем археологи тӗпчевӗсем пыракан вырӑна килсе кураҫҫӗ. Хӑшӗсем пулӑшма та кӑмӑл тӑваҫҫӗ. Малтанах кун пекех интереслӗ тесе шутламанччӗ. Каярахпа чавма пуҫласан, ҫав находкӑсем тупа пуҫласан питӗ интересленсе карӑмӑр. Тата та тата чавас килет, шыраса тупас килет. Питӗ интереслӗ. Археологсен ӗҫӗ чӑнах та питӗ ювелирный ӗҫ пек туйӑнать. Тупакан кашни япалана кунта шута илсе кӗнекене кӗртеҫҫӗ. Унтан ҫуса типӗтеҫҫӗ, малалла вӗсене лабораторисенче тӗпчӗҫ. Ытти историллӗ экспонатсемпе танлаштарӗҫ. Ҫапах та паян пуҫтарнӑ пӗлӳ те калама ҫук пӗлтерӗшлӗ. Кӗленче, янтарь тата тӗрлӗ тӑмран ӑсталанӑ савӑт-сапа тупни хулара пурӑнакансем ытти ҫӗршывсемпе хутшӑннине ҫирӗплетет. Ак ҫак вырӑнта металл каяшӗ йышлӑ. Эппин кунта тимӗр шӑратакан мастерской та пулнӑ. Унсӑр пуҫне хулара кирпӗч те ҫапнӑ. Ку аталаннӑ тӗреклӗ хула пулни куҫ кӗрет. Археологсем халӗ кунта пӗрчӗн-пӗрчӗн кашни ҫакӑн пек пӗчӗк территорине уйрӑммӑн тӗпчеҫҫӗ. Кунта 30 ҫул никам та ӗҫлеменнине шута илсен ку питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пурӗ вара Аслӑ Таяпа хулашӗ 30 гектара яхӑн йышӑнать. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта ӗҫлемелли халь нумай-ха. Хальлӗхе мӗнпур лаптӑкӑн пӗр процентне ҫеҫ чавнӑ. Хулан хӗвел тухӑҫ енче мӗн пулни ӑсчахсемшӗн те вӑрттӑнлӑх. Анчах вӗсенчен чылайӑшне уҫӑмлатӗҫ. Археологсем кунта ҫитес ҫул таврӑнма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Павел Иритков.